Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried gwreiddiau hafaliadau. Yn y cwestiwn yma o gaeaf 2008, dyn ni'n cael hafaliad x di cwbio tynnu x di sgwario a 3x adio 5 yn hafal i dim, a mae gyda fo wreiddiau alpha, beta a gamma. Yn ar cwestiwn, mi eisiau ni ddangos fod alpha di sgwario a beta di sgwario a gamma di sgwario yn hafal i -5. Ac wedyn mi eisiau ni ddangos na dim ond un o'r greiddiau yma, o'r greiddiau'r hafaliad yma sydd yn real. Nawr, yn gyffredinol, ar gyfer unrhyw hafaliad cubic, o'r ffurf ax di cwbio, bx di sgwario, cx ydy yn hafal i 0, mae'r effeithiau yma o hyd yn wir. Os y greiddiau'n cael ei galw'n alpha, beta, gamma, yna fydd cyfanswm y greiddiau yn hafal i -b rhannif a, mae'r cyfuniad yma, alpha, beta, a beta, gamma ac alpha, gamma yn hafal i c rhannif a, a mae'r lluoswm alpha, beta, gamma o hyd yn hafal i -d dros a. Felly, yn ystyried y hawliad yn ei gael yn y cwestiwn, sef x di cwbio tynnu x di sgwario a 3x adio 5 yn hafal i 0, os di'r greiddiau'n cael ei galw'n alpha, beta a gamma, yna dyn ni'n gwybod fod cyfanswm y greiddiau alpha a beta a gamma yn dod yn hafal i minus o b, minus o minus 1, sydd yn 1, rhannu fo a fan hyn, sydd yn 1 i 1, felly 1 rhannu fo 1 yn 1, mae'r cyfuniad alpha, beta a beta, gamma ac alpha, gamma, hwn yn hafal i c sydd yn 3 rhannu fo a sydd yn 1, felly 3 fan yna, a mae'r lluoswm alpha, beta, gamma yn dod yn hafal i -d rhannu fo 1 sydd yn -5. Nawr, galwyd y cwestiwn yn gofyn i ni ffeindio alpha di sgwario a beta di sgwario a gamma di sgwario, mae hyn yn awgrym yn gryf a ddylwn ni edrych ar alpha plus beta plus gamma i gyd wedi sgwario. Oherwydd wrth lluosi hwn allan, mi ydyn ni yn mynd i gael terma alpha di sgwario, beta di sgwario a gamma di sgwario. Nawr, a llawn, sgwario yn golygu lluosi efo'i hun, felly dwi am lluosi y paragrafau yma allan rwan. Mae ddi gen i fi alpha lluosi efo'r 3 peth yma, beta lluosi efo'r 3 a gamma lluosi efo'r 3 peth. Felly mae alpha, beta a gamma i gyd i sgwario, yn dod yn hafal i alpha lluosi alpha, sydd yn alpha di sgwario, alpha lluosi beta, a wedyn alpha lluosi gamma. Yna beta lluosi alpha, na i sgwennu fo'n rhefn nwyddor, alpha beta, beta lluosi beta, a wedyn beta lluosi gamma. Ac olaf gamma lluosi alpha, gamma lluosi beta, a gamma lluosi gamma. Felly mae gen i fi 9 term ar ôl ehangu. Casglu terma, dwi'n sylwi gen i fi 2 alpha beta, mae gen i fi 2 alpha gamma, a mae gen i fi 2 beta gamma. Felly mae alpha a beta a gamma i gyd i sgwario yn hafal i, wel, alpha di sgwario a beta di sgwario a gamma di sgwario, sef y pethau sydd yn cael ei sôn yn y cwestiwn. A gen i fi 2 lot o alpha beta a beta gamma ac alpha gamma. Felly, yn ail drefnu, mae'n rhaid bod alpha, beta a gamma i gyd i sgwario, tynnu y term yma, tynnu 2 lot o alpha, beta a beta gamma ac alpha gamma. Mae'n dod yn hafal i alpha di sgwario a beta di sgwario a gamma di sgwario. Ond, y pethau ar ochr chwith, dyn ni'n gwybod hein, oherwydd mae alpha adio beta adio gamma yn 1, so mae hwn yn 1 di sgwario, a dwi'n tynnu ffwrdd 2 waith, wel, alpha beta, beta gamma ac alpha gamma yn hafal i 3. So, 1 di sgwario tynnu 2 lot o 3 yw alpha di sgwario a beta di sgwario a gamma di sgwario. 1 di sgwario yn 1, tynnu ffwrdd 6 fan hyn, 1 tynnu 6 yn -5. Felly, dyn ni wedi dangos fod alpha di sgwario a beta di sgwario a gamma di sgwario yn hafal i -5, sef yn union beth oedd angen i ddangos yn y cwestiwn. Felly, yn ei sgwennu quote erat demonstratum, dwi wedi dangos beth oedd angen i ddangos. Nawr, mae'n gofyn i ni wedyn ddangos na dim ond un o'r greiddiau yn yr hafaliad yma sydd yn real. Nawr, hefo hafaliad cubic, dyn ni'n unau'n cael 3 greiddyn real, neu 1 greiddyn real a par o reiddiau cymlig, complex roots. Nawr, efo'n hyn, oherwydd fod swm y greiddiau di sgwario yn negatif, mae'n amhosib cael 3 greiddyn real, oherwydd os oes y greiddiau yn real, os yn nhw'n rifau, neu positif neu negatif. Ond wedyn, os oes ni'n sgwario rhifau yna, a ffeindio cyfanswm yr rhifau wedi sgwario, oherwydd mae'r rhifau sgwar o hyd yn bositif, mae'n amhosib cael cyfanswm 3 rhif sgwar
neu, wel, rhifau wedi cael ei sgwario yn negatif. Felly, fydda i egluro hyn fel yma, because the sum of the squares of the roots is negative, mae hynna'n golygu bod y rhaid i'r hafaliad cubic fod hefo 2 reiddyn cymhlyg hyd yn oed, a 1 greiddyn sydd yn real. Nawr ail ran y cwestiwn, mae'n rhaid 1 o'r greiddiau iddyn ni, 1 tynnu 2 i dot. Mae eisiau ni ffeindio, yn wybod hynna, beth yw'r 2 arall. Felly, wybodaeth dyn ni'n gael ydy fod 1 o'r greiddiau cymhlyg yn 1 tynnu 2 i dot. Nawr, mae greiddiau cymhlyg o hyd yn dod mewn parau. Felly, fydda i sgwennu hyn, because complex roots occur in conjugate pairs, another roots, felly'r ail un, must be 1 plus 2i. Nawr, i ffeindio'r trydydd greiddyn, mae yna nifer o ddulliau gwahanol, sy'n ni'n gallu drio. Nawr, rhai o'r ddulliau yma fydd angen mewn cwestiynau eraill, so dwi'n dangos 3 ffordd gwahanol i wneud y cwestiwn rwan. Nawr, y ffordd gyntaf ydy ystyried fod ni'n gallu sgwennu'r hafaliad fel lluoswm y greiddiau, ond yr x tynnu ffwrdd y greiddyn. Felly, dyn ni'n gwybod fod 1 tynnu 2 dot yn reiddyn, dyn ni'n cael hwnna'r cwestiwn. Felly, x tynnu ffwrdd, 1 tynnu ffwrdd 2 dot. Yna, x tynnu ffwrdd 1 adio 2 dot, felly mae hwn di'r par o reiddiau cymhlyg. A wedyn, dyn ni'n gwybod lluosi fo x tynnu alpha, lle alpha ydy'r trydydd greiddyn dyn ni'n drio ffeindio. Nawr, dwi hangu allan y cromfachau yma, dyn ni'n ddillau algebraidd. Nawr, ni ddiweddu hefo x di cubio, ag alpha tynnu 2 x di sgwario, a 5 adio 2 alpha x tynnu 5 alpha. Gyna, os ydyn ni'n cymharu y 5 fan hyn efo'r minus 5 alpha fan hyn, mae rhaid i'r cyfeirnodau fod yr un fath, ac yna wedyn, comparing coefficients, mae rhaid i'r 5 fod yn hafal i minus 5 alpha, a dyn ni'n ffeindio na'r trydydd reiddyn ydy minus 1. Ail ddull o wneud y cwestiwn fysa just ystyried y 2 reiddyn yma, yr x tynnu 1 tynnu 2 dot, a wedyn x tynnu 1 adio 2 dot. Lluosi hwn allan, so ni'n cael x di sgwario tynnu 2x adio 5. Nawr, dyn ni'n gwybod fod hwn yn gorfod yn ffactor o'r polynomial greiddiol. Ac yna, os dyn ni'n rhannu allan yr x di sgwario tynnu 2x adio 5, mi ydyn ni'n cael x adio 1 ar dop y ffram rannu fan hyn, ac yna mae rhaid bod y polynomial greiddiol yn hafal i'r x di sgwario tynnu 2x adio 5, lluosi fe x adio 1, sydd yn golygu fod y trydydd greiddyn yn gorfod bod yn minus 1. Felly dyna ni 2 ffordd gwahanol o wneud y cwestiwn, ond mae yna drydydd ffordd hefyd, ffordd haws, sydd dyn ni'n gallu defnyddio yn y cwestiwn yma. Oherwydd, yn y cwestiwn yma, dyn ni'n gwybod fod cyfanswm y greiddiau, alpha plus beta plus gamma, dyn ni'n darganfod fod hwnna'n 1 yn gychwyn y cwestiwn. Ac felly, o wybod bod y cyfanswm yn 1, mae un o'r greiddiau, dydyn ni alpha yn 1 tynnu 2 dot, mae'r ail un yn 1 adio 2 dot, a dyn ni'n trio ffeindio'r trydydd un. Nawr, efo'n hyn, mi wneith yr darlau cymhlyg ganslo hynna'n allan. Roedd minus 2 i dot, adio 2 dot yn ddim byd. Ac felly 2 adio'r trydydd greiddyn yn hafal 1, felly haid i'r trydydd greiddyn fod yn minus 1. Felly oedd y cwestiwn yn gofyn iddyn ni, find here the 2 roots. Wel, mae ni grynhoi fan hyn drwy reid y 3 ohonyn nhw. The 3 roots of the equation are. Felly, oedden ni'n cael 1 tynnu 2 dot. Oedden ni'n gwybod fod 1 plus 2 dot yn gorfod bod yn reiddyn hefyd. A dyn ni wedi darganfod fod minus 1 yn drydydd reiddyn. Nawr, yr ail gwestiwn dwi eisiau ni ystyried ydy'r un o haf 2010. Mae'n deithio ni fod greiddiau'r hafaliad cwadratig x di sgwario a 2x adio 3 yn hafal i dim yn cael ei galw'n efo alpha a beta.
Mae eisiau ni ffeindio yr hafaliad quadratig sydd hefo greiddiau alpha tynnu 1 dros beta di sgwario a beta tynnu 1 dros alpha di sgwario. Nawr hefo hafaliadau quadratig sydd yn gyffredinol o'r ffurf ax di sgwario adio bx adio c yn hafelu 0, mae'r cyfanswm y greiddiau yn hafelu minus b dros a mae lluoswm y greiddiau alpha beta yn hafelu c dros a. Nawr yn yr achos yma, hefo x di sgwario adio 2x adio 3 yn hafelu 0, mae rhaid fod alpha adio beta yn hafelu minus 2 dros 1, sydd jyst yn minus 2, a mae rhaid fod alpha beta yn hafelu c dros a, 3 dros 1, felly jyst yn 3. Nawr, yr hafaliad ni angen fan hyn, mae'n gofyn am hafaliad hefo greiddiau alpha tynnu 1 dros beta di sgwario a beta tynnu 1 dros alpha di sgwario. Felly, dyn ni gallu sgwennu the required equation has the form. So, dyn ni'n gwneud x tynnu ffwrdd un o'r greiddiau sy'n cael ei ofyn, alpha tynnu 1 dros beta di sgwario, a wedyn x tynnu y llall, beta tynnu 1 dros alpha di sgwario yn hafel i 0. Nawr, os ni liosi hwn allan rwan, x liosi x yn x di sgwario, x liosi minus beta tynnu 1 dros alpha di sgwario yn x beta tynnu 1 dros alpha di sgwario. Wedyn yr x fan hyn lluosi minus alpha tynnu 1 dros beta di sgwario yn minus x alpha tynnu 1 dros beta di sgwario. Wedyn minus y term yma, lluosi minus y term yma yn plus lluoswm y ddau derm. Mae hwn dal yn hafel i 0. Casglu terma, mae gen i'n x di sgwario, wedyn y terma x, mae gen i fi beta tynnu 1 dros alpha di sgwario, ac efo'n hyn, mae gen i fi plus alpha tynnu 1 dros beta di sgwario. Ac yna, os na i liosi allan y cromfach yma, mae gen i fi alpha beta tynnu alpha dros alpha di sgwario, sy'n mynd i symleiddio, tynnu beta dros beta di sgwario, sydd hefyd yn mynd i symleiddio, ac adio, 2 rif negatif, 1 dros beta di sgwario, alpha di sgwario. Mae'n gyd yn hafel i 0. Wedyn, x di sgwario tynnu x, wel, ail drefnu chydig yn hyn, mae gen i fi alpha adio beta, wedyn ei dynnu ffwrdd, ydyn ni 1 dros alpha di sgwario ac 1 dros beta di sgwario, factorio allan. Wedyn mae gen i fi alpha beta, a wedyn, os na i ganslo allan, mae gen i fi 1 dros alpha, tynnu 1 dros beta, a wedyn 1 dros yna i factorio. Na i ddweud fod hwnna wedi cael ei sgwario i reid y beta di sgwario, alpha di sgwario yn yna. Yna, delio hefo'r ffracsiwn yma, neu sgwennu fo i gyd dros un enwadur cyffredin. Yr enwadur cyffredin di alpha di sgwario, beta di sgwario. Felly, y term gyntaf dwi angen lluosi hefo beta di sgwario, yr ail un dwi angen lluosi efo alpha di sgwario. Wedyn mae gen i fi alpha beta fan hyn. Wedyn, dwi eisiau sgwennu darn yma hefyd dros enwadur cyffredin. Felly, os na i dynnu ffwrdd yn gyntaf, felly na i ffactorio yn gyntaf, 1 dros alpha adio 1 dros beta. Wedyn mae hwn dal yr un fath fan hyn. Llinell nesaf, gan i weld, mae gen i fi alpha a beta. Dyna i adael yr un fath, ddim angen gwneud byd fan hyn eto. Felly, na jyst ffactorio'r gwylio yna fan yna. Adio alpha beta. Fan hyn, yr enwadur cyffredin yn alpha beta, mae gen i fi beta adio alpha fan hyn. Nawr, dwi'n gwneud hyn i gyd oherwydd be dwi ar ôl di terma sydd yn defnyddio unrhyw un o'r ddau beth yma. Dwi'n gwybod beth i alpha adio beta, a dwi'n gwybod beth i alpha beta. Felly rwan, os na i amnewid i fewn yn fan hyn, bob tro dwi'n gweld alpha adio beta neu sgwennu -2, bob tro dwi'n gweld alpha beta neu sgwennu 3. Felly, beth sydd gen i gofio ydy x di sgwario tynnu x, a wedyn mae alpha adio beta yn -2, a mae gen i fi fan hyn beta di sgwario adio alpha di sgwario, i gyd dros 3 di sgwario. Wedyn dwi'n adio alpha beta sydd yn 3, a dwi'n tynnu, wel, alpha adio beta ydy hwn, -2 dros, mae alpha beta yn 3, a dwi'n adio wedyn 1 dros alpha beta yn 3, so 1 dros 3 di sgwario fan yna. A wedyn, os na i symleiddio ychydig, x di sgwario tynnu x, a wedyn -2 tynnu
beta di sgwario adio alpha di sgwario dros 9. Wedyn mae hwn i gyd yn mynd yn adio 3, wedyn adio 2 trilion ac adio 1 dros 9. Ac yna, os na i dacluso i fyny ochr dde'r hafaliad fan hyn. Hwn i gyd yn aros i'r fath. Nawr 3 a 2 trilion ac 1 nawfed, mae hwnna'n mynd i reid 34 dros 9 i gyd. Felly adio 34 dros 9 yn hafel i 0 fan hyn. Nawr, yr unig beth gyda fi ar ôl i boeni amdano ydy'r term beta di sgwario adio alpha di sgwario yma. Nawr, mae hynna'n awgrymu ddylwn ni edrych ar be ydy alpha adio beta i gyd i sgwario. Roedd wrth ehangu hwnna fyddai'n cael alpha di sgwario a beta di sgwario. Nawr, ehangu falle'n sgwario'r cyntaf, lluosi'r dwblu, felly 2 alpha beta a sgwario'r olaf. Ond y fan hyn, os na i ail drefnu ychydig, tynnu 2 alpha beta o bob ochr, mae rai fod alpha di sgwario a beta di sgwario yn hafal i alpha di beta i gyd di sgwario tynnu 2 alpha beta. Ond dwi'n gwybod eto be di alpha adio beta, mae yn -2, a mae alpha beta yn hafal i 3. Ac felly, efo alpha adio beta yn hafal i -2, beth sy'n ei fan hyn di -2 di sgwario tynnu 2 lot o 3, a di hwnna fod yn hafal i alpha di sgwario a beta di sgwario. Ond mae -2 di sgwario yn 4, wedyn 4 tynnu 6, felly bydd alpha di sgwario a beta di sgwario. Ond geir eraill, -2 yw alpha di sgwario a beta di sgwario. Ac felly, yn ail ymweld ar hafaliad yma, ydy ei ddeud, thus our required equation is, so dwi'n cychwyn efo'r x di sgwario eto, tynnu ffwrdd x dros efo -2 tynnu, a rwan dwi'n gwybod fod beta di sgwario a alpha di sgwario yn -2. So tynnu -2 dros 9, ac adio 34 dros 9, mae hynna'n hafal i 0. So x di sgwario, tynnu ffwrdd x lluosi hefo, wel mae -2, a wedyn adio 2 dros 9, a mynd i reid -16 dros 9 iddo fi. Ond yna fe gyda fi 2 arwydd negatif i fan hyn, -1x os licen ni lluosi -16 dros 9. Felly fe hwnna yn newid i fod yn gyfernod positif. Felly x di sgwario, adio 16 dros 9x, adio 34 dros 9 yn hafal i 0. Hwna di'r hafaliad sy'n cael ei dderbyn fel atab cywir. Os dwi'n hoffi'r ffracsiynau, os ni'n gallu sgwennu hyn, an equivalent integer equation, hynny ydy hafaliad efo'r rhifau cyfan yn unig, is, a wedyn dwi'n cael un o hynna, dwi'n liosi bod dwi'n efo 9 fan hyn, felly 9x di sgwario 16x a 34 yn hafal i 0, os a hefyd yn gweithio fel atab yn fan hyn.